Dede Nisa, bener loh kata Papa. Mending naik mobil aja daripada. Ngapain nih motor pakai berhenti di depan mobil gue? Papa. Papa? Sejak kapan gue punya anak kayak lu? Sejak saya jatuh cinta sama Nisa. Maksud lo apa sih? Belum cukup lo bikin malu mak, iya? Tapi kan maksudnya Ali, mak, cuma... Apa maksudnya lu? Bisa bener kagak sih kelakuan lo? Awas sih, emak belum kelar sama lu. Emak mau beresin dulu noh, ibu-ibu yang tadi biar kagak nyebar. Makin runyem aja. Jali, gimana? Sudah? Udah. Beres? Rusak. Tunggu, Mak. Mak. Jung kagak ada niat buat nyepelin Mak. Sumpah, Mak. Kalau emang lo nggak niat nyepelin gue, terima dong si Ida. Biar bikin hati Mak lega, tau nggak lo? Atau gini caranya ya, kalau emang lo kagak mau dijodohin, lo cari dong caranya. Kalau perlu pasang iklan. Saatnya bales dendam nih gue. Punya anak, bujang lapuk, kagak laku-laku. Udah gitu keras kepala lagi, kagak nurut orang tua. Aduh. Pok, masih mending bujang lapuk, tapi jujur. Daripada pura-pura udah kawin, kirim foto editan ke emaknya. Itu kagak ada orang. Lemes banget sih lu mulut lu. Ah. Astagfirullahaladzim. Maksud omongan lu tadi apa sih? Udah, Mak. Ngomongin di rumah aja. Ntar kedengeran orang lain kagak enak. Alah, udah ngomongin di sini aja kenapa sih? Sambil sarapan pagi, Mak. Lapar nih. Mak. Ya udah. Kalau kamu pengen Mpok temenin kamu ngomong sama Mami, Mpok temenin deh. Ah, gitu, Pok. Jali! Tuh Mami. Jali! Jali! Jangan sekarang deh, Pok. Jali! Mami! Mami ada apa? Cantik, si Jali mana? Mesti dihajar itu anak. Semuanya udah kebongkar. Apa yang kebongkar, Mami? Itu! Foto bohongannya Jali sama bininya. Si Jiung udah tahu, Cantik. Emaknya Jiung juga pasti udah tahu kalau kesebar. Mami udah gak punya muka di kampung ini. Waduh. Jali mana Jali? Jali! Mami. Jali! Mami! Mami! Jali! Sini dulu. Maksud omongan lu tadi apa? Hah? Yang mana, Mak? Yang mana? Yang depan si Oyoy. Soal si Jali. Apa? Kenapa-napa, Mak? Kenapa gimana sih? Lu jangan ngumpet-ngumpetin ya. Jangan ada rahasia-rahasia sama Mak ya. Hah? Udah bagus Mak ajak ngomong lu. Mak bolehin lu masuk ke rumah. Cerita! Si Jali bohong ya? Ya gitu deh. Ya gitu deh. Gimana sih maksud lu? Jangan setengah-setengah lu cerita. Jadi gini nih, Mak. Masalah foto si Jali yang sering dipamerin sama Pak Oyoy itu foto editan, Mak. Hah? Maksud lo apa sih editan? Editan apa artinya? Emang nggak ngerti. Foto bohongan, Mak. Bohong bagaimana sih? Jadi gini nih, ada foto cewek nih, sama fotonya si Jali digabungin, Mak, disatuin, diedit. Masa sih? Kemarin Mak lihat bini Jali datang ke rumahnya. Ya kalau itu sih Jung kagak tahu, Mak. Yang Jung tahu tuh si Jali kagak punya bini dan kagak ke Malaysia. Hah? Gitu ya? Oh. Alhamdulillah, Mak tersenyum dan tidak marah lagi. Siapa bilang? Urusan Ida sama Jarwo belum kelar. Buset deh si Mak, hati kapal, kaku. Nasib, nasib. Waduh, bisa hancur sih gue kalau kedapetan sama emak. Apaan lagi sih, Jil? Waduh, Bang. Ah, gawat, Bang. Tadi aneh ketemu sama Koleo. Kayaknya dia ngamuk berat sama abang. Ya pastilah. Orang semalam gua kabur lagi dari bengkel. Ngapain lagi sih bang? Udah, ntar aja ceritanya. Sekarang bukan saat yang tepat. Wah bang, pokoknya inget bang ya, abang harus nemuin bos abang segera. Karena dia bilang kalau misalnya abang nggak nemuin dia segera, abang bakal dipecat. Waduh, yaudah, lu buruan kemari samperin gua ya. Gua udah gak ada ongkos, Nyil. Kemari buruan ya. Nggak usah abang suruh juga Unyil bakal jemput abang. Tapi Unyil nggak berani ke rumah, takut sama emak abang. Abang aja ya yang nunggu di depan gang rumah abang. Gitu. Unyil di situ. Nisa! Nisa! Nisa. Hah? Dede lucu yang imut dan mengemaskan itu. Ini lebih penting. Si Unyil main matiin aja. Aduh, gua mesti buru-buru nih ke tempat si bos. Kalau kagak bisa hancur gua. Bukan hancur. Tito, Nisa, capek lo jalan. Ayo. Aduh. Dede Nisa, bener loh kata papa. Mending naik mobil aja daripada. Ngapain nih motor pakai berhenti di depan mobil gue? Papa. Papa? Sejak kapan gue punya anak kayak lu? Sejak saya jatuh cinta sama Nisa. Nisa? Siapa ini? Gak tahu, orang stres kali. Ayo deh masuk. Tunggu. Kan kita mau jalan. Ah, udah masuk aja yuk. Males. Mau kemana lu? Itu Dede Nisa masuk ke dalam mobil. Ini motor kalau nggak dipindahin, gua lindes ntar. Oh, iya papa, saya pindahin dulu ya. Ya pak. Dadah dede, dadah papa. Hati-hati ya pak. Dah. Aduh, mati nih. Pasti lobet deh. Kamu punya nomor Mbak Lena nggak? Dih, ngapain aku punya nomor Mbak Rempong itu? Aduh, kamu sih lagian. Bukannya semalam dari bengkel langsung sana. Ya kan kamu tahu sendiri, papa minta pulang cepet-cepet. Aku mau diajak dinner. Terus kita ke rumahnya nih sekarang? Ya iyalah. Atau gini aja, kamu kesana aja sendiri. Aku nunggu dari jauh. Aku sendiri? Ih, mendingan beli handphone baru. Dede Nisa, ini adalah awal cerita cinta kita. Aduh. Papa. Nisa, aduh. So sweet banget ya. Bayang mukanya yang cantik, pakai baju SMA. Apaan sih? Ini aja. Muka apaan? Udah kamu ceritain. Siapa? Iya. Apaan? Iya. Mami, Lena mau berangkat kerja. Pamit dulu, Mami. Hati-hati ya cantik. Mami, daripada Mami ini kepikiran terus, jadi nangis nggak berhenti. Lebih baik Mami bobo, istirahat. Bobo juga Mami nangis. Maaf bang, saya benar-benar nggak sengaja bilangin sama emak. Udahlah Det, ini urusan asmara gua, urusan keluarga gua. Lu kan orang luar, jangan ikut campur urusan gua. Lu jangan ngadu-ngaduin atau lapor-laporin tentang Ida ke emak gue. Ye, paham lo? Orang luar? Selama ini saya udah anggap abang sebagai kakak saya sendiri, bang. Ternyata abang menganggap saya sebagai orang luar. Jadi cuma segini aja, bang. Saya di mata abang. Oke, bang. Pain. Pain. Yelah, pakai ngambek tuh bocah. Salah satu masalah.